Iyo, pado tanggal berangkek. Nah. Hah? Jadi. Anak tu pula, nah, punyo. Dah, dia dah, pernah ni, anak tu pula. Aku anak kan dia, Pak. Dah. Entah, Pak. Nang suaro urang kata kau, Mas. Kalau rayuan, hah? Boleh tahu, Bang. Cuma lupo. Adiak Sinar. Rendah tu, ya. Dingin tangan, apa aja, apa. Nah, tu dah tu, ya. Adiak si Am. Iya, adiak si Am. Adiak Sinar nan tahu lah. Sinar iyo, nah. Kakak, kan? Rendah. Baduo. Tak tahu, tanyo dari ini kalau nak. Ah, lamo. Ndak. Tahu nak. Ini dah tua kam di rumah. Hah? Ndak takana lah. Irul. Tangga malam di rumah. Astagfirullahaladzim, baru ka tibo, anu ka saminik duduak deh doa. Kota Solok. Kalau akak tu urang awak dateh nah? Indak. Cuba. Batam. Solok. Itu lah di kampuang, ya. Ojek, Pak. Siap. Ya, tu. Itu tak salah lagi lah, Pak. Ya. Itu terang duit, ya, sudah terminal. Taruih saku tu. Masa tahu? Dia dah Supra tu lah, saya tak. Kudo. Yo, yo mali baju. Ya. Tinggal kan kita baju anak tu. Sambia pi main. dulu tu lah. Hai, lah dakek kamari, ya. Dakek lah ka terminal ko, ah. Dakek dah ulah nyo. Dakek lah terminal. Dakek dah kelipasan dah, ya. Oi, ni urang putuih sia. Bukan asa sorang se. Biar aku minta tolong, ah. Gua ayo. Aco. Latiah kan siko ijo pun tarik bayar. Ha? Duo kali. Dah, Mas. Ha? Duo kali. Dah, siko tu ya. Ha? Oh, nyari yang Awak ka mintak kopinyo siko ka Abah Waun. Rumah. Kota Solok ya, Sumatera Barat. Lamo lah pulang ngaji, jadi sudah sikit lah. Awak kan dah, bukan nak dah, awak dah tak buang dah. Biaso dah. Ya. Biaso ni, sikit aja. Ha. Yo, betul lah kalau betul. Urang mandi, yo, barang mandi. Selamat sore, selamat malam. Kita berada di Kota Solok, Sumatera Barat. Inilah kalau Kota Solok, kalau malam rame. Oke, kita akhiri dulu.